Assalamualaikum, ketemu lagi di channel Sahabat Mbak Nanang. Mau berkunjung di Mbah Alap-alap Samber Nyowo. La ilaha illallah, la ilaha illallah, al malikul hakul mubin, Muhammad Rasulullah, Shadiqul Wadil Amin. La ilaha illallah, al malikul hakul mubin, Muhammad Rasulullah, Shadiqul Wadil Amin. Ini makamnya Mbah Alap-alap Samber Nyowo di Desa Pare, di Kota Pare ini. La ilaha illallah, al malikul hakul mubin, Muhammad Rasulullah, Shadiqul Wahdil Amin. La ilaha illallah, al malikul hakul mubin, Muhammad Rasulullah, Shadiqul Wahdil Amin. La ilaha illallah, al malikul hakul mubin, Muhammad Rasulullah, Shadiqul Wahdil Amin. Ini makam Eyang Kakung Sayudo, yang Palupi, ini daerah Pare. Ini termasuk pahlawan, beliaunya pahlawan. La ilaha illallah, al malikul hakul mubin, Muhammad Rasulullah, Shadiqul Wadil Amin. Sekian kunjungan Sahabat Mbak Nanang di Mbah Samber Nyowo, Kota Pare. Jangan lupa subscribe-nya, biar yang mensubscribe dapat ridhone Gusti Allah Ta'ala, pinaringan sehat, pinaringan lancar rezeki, lancar usaha lan selamat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.